lava mea ua whaia. O wapenga mo manaki ia te matou. E le mawhai ona laulau na atu ia te o te fia whainoa ma tautara iai. Ai le mawhai tau ia meni. Te manatu o le alofa na ma le anga le lei o le tua. O wapenga koe le tua o mwhai ai o na tātou mafuta le mei tai awa meni. Lausu mai mo tātou tile walu mai tātou te sai le tua. E ea tātou nunga mo nunga. E leo se tō whaina. E ko se manati nei. Ia o le alofa ma le anga leo le tua wa koe tātou koe tāpai mei tai awa. E pia le vero leo e whai ma ponga tau mumoli o na wauna. E kai tanga luenga ma tātou ma luenga. E Australia tifo. E mai se koni tanga luenga. E whawhiwai ei le whaia whamata fio so tātou mawhtanga. Konga wau le tai au. E lawa i gana wauna te tai au au ma whatua. E ngāti whuilea. No whato o le komiti au au. E mai se koi. Mai lawa i maumatitele se ia paia mo iti. I le suafa man malolo tātou ni whaola le skriso. Tā lofa. Tā wharawa. Ia koe mero leo e whai ma konga tātou mawhtanga. E whawhiloia Faapitoa lana wauna leo ua whilitanga nana i le atua le nei tai au. E awala me eilon whinangalo lana wauna le sunga le teitai mtanga luenga le tātou ngaluenga mai Australia sifo. Pastor Leota i lo talo i le atua o le ase Failauga tuina atu i le atua i lo whinangalo. I alu malemana le whinangalo le atua molunu le nei tai au. La tātou tulai. A mataina sauninga o fono talo le nei tai au. I lona viinga o se mafutanga i fifiai. Tulai mai pea lau whaira tātou talo. I e peo ele tūlo mātou tamai luanga lei. Lau teitei ngā lofa ma lau tau singa lo lātou soifua ma mātou ola. Whaira mātou toe wheloai le nei tai au e ale luanga lei. Mafuta mai lau fio. Tātou ma lau fio le nei sauninga.
I umea umamfua tulu lava vinga I leo noa. Amen. E loa taimi whaapitoa fo nei o le tātou whono talo. Mai whaamtalanga la whionga pai a le atua le lua nofo ai ngā tupu e lua sfulo na whau pe tolu. Mai umatau fo I o se fatu I le atua whai mai ua wha maalosi e sa ili a Iova. Te loa whaapena fo ile a upenga ua mai e le atua I lana ngā luenga. Tātou te sa ili ai ma wha maalolosi e sa ili a Iova. Tātou tu ina atu I le atua le tātou ngā luenga. Ia mai lava I lana au na taitai. Me se fo I o le komiti. Taitai mta ngā luenga. Me se fo I ngā luenga wao. Se I o lava I se pito iti o le tātou ngā luenga. Tātou tu ina atu I le atua le nei tai au. Mai whamtala ngā tāwita le atua aua e te ave eselo wa nganga I a tea. Te iloa le au penga le tau wale ngā luenga. Tātou te talo I le atua I a whaatu muina I tātou e le nganga o le atua. Ne em whai o tātou whaia mea umai vi ia le atua. A e leo I tātou. Tātou te iloa e leiso tātou poto mos tātou malos. Tātou whaalangolango I le nganga o le atua. O I nae mawhai ei mea uma. Tātou te talo le atua I a whaatu muina. O tātou o tau finangalo mo tātou loto. E ala le ta ina le nganga pa ia. Tātou manatua foi nei o tātou ainga o whaamuli mai. Manatua I foi a tātou te talo le nei tai au. Tātou manatua foi I lātou ua whaavai le ala. Aua ne ngalo ia I tātou. Le anga o le tātou te tau le TAUA. Amene. Tātou manatua ia tātou te talo. Tātou foi o loo te tū. Ia whai mai wha I tete ai nei o tātou pa u. Amen. Tātou tu ina atu I le atua. Au mai le malos, ma le tamau a inga, e le ngata I le mawhauwhau. Ia tātou te tūtū mau ai. Walata le na aso e whio mailo tātou wali o Jesu Keriso. Tātou manatua whaapitoa le Failauga. Ia alu ma le mana le finangalo le atua le nei tai au. Ia sili ona au ngā mo I tātou le a whio ngā le atua. Tā pena o tātou tangata. Walata le aso e whio mailo tātou wali o Jesu Keriso. E te to atuli whalava I le meolo e alala ai, sa atu I le atua lo finangalo. A le ai lo se leo, ia ona o wha umaina atu leo tātou mana onga. Le a tātou wifo mwha maulalo I le atua e ala le talo. Lo mātou te māle o whio le langi. O e lava o le atua fō le atua na whaia mea uma. O e o le atua e soifua lava o e whaavavau. O mātou o atu I o uluma le nei tai au te mā. O e si la whio o lātou finangalo mo o mātou loto. O mātou te talo atu I la o whio o mātou mana onga ua sa atu I lo no whali. Mātou te talo I la o whio I a whaia lo lava finangalo. Ai aua lava o mātou loto.
Mātou te talo i le iso mātou poto ma so mātou malos. Mātou te whaalango i le angango lau fio. E te ngalua i o mātou loto. Ina ia mawhai o na taitaina i mātou se i o lava i le aso e te fio mai ai. Ma whaola ina i mātou. Mātou te talo i lau fio ta maa wha ma ngalo i mātou le nei tai au. I lou lava suafa Yesu o le mavala au atua i nei. Amen. Se langa whale o tele sa wā mene vi i eile tua le ni tai au. Ia a ele i whengai tātou ma le wheau le ni tai au. Ia au te wala watu le tātou au whai pese ua sa mia se pese Faapitoa. Ia te tala ina ai o tau whina ngalo a wale wheau le ni tai au. Test. Famalolosi ilengaluenga Euina o mai wafaingata Uana o Yesu lavaleala It's a sao atuai ile ola e favava tu mapea famalo si pea ole langi ola tawilea o apuapuanga ia tua tuya Yesu e mama lawa venga ia tua tu meuma iona e fa fofonga mai e tu mapelo na lofa Pena utatolanga Awaile ilola valea so Ia fio mai ai oia Utato umana ia saunia Lo tapea
atu me uma iona e fa mai e tuma pelo na lofa o apopuanga e tua ya Yesu e mama lawa venga e tua me uma iona e fa mai e tuma pelo na lofa e fa mai e tuma pelo na lofa. Tai mai le soifua o lau ngā luenga o au. Mātu mafuta i le tai au. E ala i mana onga mafuafuanga pe o na fuafuaina. Mi ia leo oe le tua wa malu lo lātu soifua mo le mātu ola. Ta mai o le atu le anga pa ia o la ufio te turoila i mātou. Na ia manino lo ufilngalo. Na ia whātu mawina i pe i mātou. Se ia o ili nā wha moe. Wha mangalo mai lo nuu i lo suafa Yesu. Amen. Ia, ke mangaku o lea ua. Uma o ngā whawhelo i aku le sunga le taito ina o le ptanga renga mai Perth. Ia, au tero foi o le ale toi. Tele se whaamtaranga. Ai nāna o toi whapai atu la whapea. Ia i le suafa manu malo Yesu Keriso ta rofa lava. Ia o le atu fo i whaftai i le komiti ia tu sai fo i malenea wanoa. Ia ua mawhai fo i ona tūtulai. Ia ua le upu o le tua mo i tātou le Leota e au. Ia te loa le a tātou anusao loa. I le tātou whiau wa e taritonu lava lo uloto ia o le tātou e le fia tele i mea whaatuspa ia ai fia tele le TV ia o te lo foi ua fia tau sami tātou ia o le a whapea foi o na whawave tātou whiau ia o le TAUA o le toi ITULA e SEFULUTASI. Ia e tari tonu o le a le toi tau wha mara malamaina le vaenga. Tari tonu foi ua loa le tau silafia. Ia ma le tātou i loa. Ia e ala i le wha moe o tātou i ai. O a wha autuina wha pea ia o le TAUA o le toi ITULA e SEFULUTASI. Ai fai tau fo ila i le maule ila loifo. Ia o ina lo fa matala mai ai. Ia le tarako. Le mai ua ita le fafine. Ua le toe tau ma le fafine. Ia a ua tau mai whanau o e tutoia le fafine. Ia e whapewheo nei loa le whanau. Ia o la tau ia e tausi polo inga a le atua. Ia ma ua taofi le mau ia Yesu Keriso. Tari tonu la a wawai matitilo atu iai. E lua vae ngā au ia saununga i. O le vae ngā au o le ti Apollo. Ia ma le vae ngā au po le kale sia Faapitoa le tua e taita ia Yesu Keriso. Ia o le tau. Ia o ki karikongu foi o ngei taua e leo se taua fau whakua a maka ngangafi. Ia a maka mai lava i le langi ni kaua lea. Ia o lea lava e o mai ngei le so. Ia o le a laka kaimi. Ia e umai li kaua lea. O le kaimi e umai ia o le aso e fio mai e luka kumtai.
Ia ko loa foi ma ka ko sila fia. Ia ele o koe umi se kaimi. Amen. Ia o lea lava ka ko ke fa fonga fa ngolonga ku i valoanga. Ia a le o ka sanga fou. Ia o le si ka sanga. Ia ai o le ka ua i o le mere o lo ka kong. Amen. Ia wa ka ko le ka kong. Ia se ha ka ko ka penga penga. Amen. Ia au le ka ua o lo ka kong le upo ku spa ia. Ia ka penga inga ai ko so fu mo ka ku ora. Ia au ka ko fa ka karia ku nga fa mo moe. O ma o le ka ko ke o le maule. Ia o i o le a maua mai ai se au ku o le ka ko la u le le kai au. Ku sila pe ke lu lo ka mo mo pe teru. E am ta u pe fa along fai upo e kasi ma le lua. E ma fai lava fa mole o kako fai kau fa kasi ai. O le nei, ua tinga aina ke riso le tino. Kai o la o fa Samoinga. O le nei ua tinga aina ke riso i le tino o le sui o i tātou ia fai ai ma a upenga i ate o tou fo i lea lavaloto. A wa o le ua tinga i le tino ua tu e ia le angsala. Ina ia le to e usustai o ia i tu ina nau o le tangata. I ona tau sanga ua tutoi le tino, a ia usustai i le fina ngalo le tua. Se aranga rasa ua bele. Ke loa ua sila fia fo i le maulea o le kusia Peteru, le aposkolo Peteru. A sirisira ia i kusia mua lua koru fa ko le lima. O le ala vale me vesi po apu po ngā i me olo o i le au kerusianga o lo fa pea o ngā au mau i pono, ka le tia, ia ai mise fo ia le atu Asia. Ai maka winga i kusi lava la aposkolo, inga ia ola whaapa ia inga. E po le a lava me o ia i le ka le sia po i la kongei, ai sila koko ai ai, e kusi lava la aposkolo, e wha malosi inga ia ola, i se o langa whaapa ia inga. O wa ole ile fai upu le fa bai ole ngei ua tinga ina ke riso ile tino ole sui o i tātou. Ea, ia fai ma a upenga i ate o tau fo i lea la maloto. A wa ole ua tinga ile tino ua tu e ia le angasala. A ngofo ma e ma fau ma o vai. E fōlinga mai le ma ue fai mai. O ke whaakau inga whapea. Ua fai ma au penga i ake o tau fo i lea lavaloto. A whai mai le whai umamole nge ua ki ngā inga ki liso i le tino. O lo whamakala mai. I le maliu o Yesu ke riso i lungo le sātauro, e le whai ngō fie. Sa ui pua ngā, sa ui ki ngā, whasakalo inga kui whao, kui vai o lima, so ai le kao le tū, o mea umalawa ia. E le whai ngō fie la le maliu o Yesu. Amen. Whapea ngā fwoi kākou, e le whai ngō fiere ka ko wō ia Yesu. E iai mea kūlai mai, e iai mea uma puaponga, e iai mala ma whainga kā i kongo ar ngā ruega. Ia whai ka ko ki kari kongo lo soi fua Yesu. Pai mai leo le whaswhai upo lea, ia whai ma au penga ia ki o kou fo lea lava loto. O le ale au penga le whai mai i. O le au penga leo ke wawa ai ma ki kilo kui ai. O le maliu o Yesu. Ma le loto, o le loto la e ke kari kongu ai, pe mongi ia maliu Yesu.
Amen. Pai mai, ole maliu Yesu ole au penga. A ole loto. E ke kari kongu ai. Pe e ke le kari kongu ai. Ua maliu Yesu. Sai singa numero 5 pea fa pea wa ki kari kongu ua maliu Yesu. Ocho, ele ai mangisi ali. Le inga hoki mga ko ole fa ile af. Amen. Wai ole kahu ole mele. Wai a fai ka ko ke o mai ile lokuma karia inga Yesu ke riso ave mo ka ku fa ora. Ai ke le kari kongu le mari o Yesu. Wa mai mau de kai. Sa bese. Fa mai ole mari o Yesu wa fai ma au penga. A ole loko e ke kari kongu ai pele ai. Ya amen. Amen. Ya fai mai lo ole au ku ole ka ku. La unga ngai kaya. Pe ku ai ku ha mo. Ia fai ma au penga ya ke ka ku. Le loto le asa ya ke riso ka ku ke kawai mamangu malo ai. Sa besi. Wa o ke ka waku. A faiele yaile ma fau lea po le finangalo Yesu ilo finangalo mo roko. Ia ka ku kere ka ko. Sa besi. Le hanga o le loto o lo kaukala ile mindset. Amen. O le loko la le fai mai le poko solo boga. Fai mai ia ea. Mai le poko solo boga e sili o nga e leo inga lo loto. I leo leo inga o la wava. Amen. Esa. O ile e leo mea lesa wai. E sili o nga leo inga lo loko. I lo sesia mea so i fuanga nyei. Ai sea. Lenga o le loko e tupu mai ai le amio. Le amio. Amio pepelo. Amio lelei. Amio leanga. Amen. E aola inga fai keke ma fau kauka. I le leo inga o lo finangalo mo lo loko. Amen. So e kahua la. Fai mai fam kalanga al kuspo ia fai mai. Ole ka ngaka amio lelei. Nga te whaapuku me le lei i ronga loto. Aola inga kaukala mai. E kukupu maola laula wā i ka ngaka. E whaola inga i ka ngaka. Aola ka ngaka waleanga te whaapuku me le hanga i ronga loko. Aola inga kaukala mai. E whioki mai ka ngaka. E sao besi. Ia whafkai. Whai mai lole au ku. Ia fai mau pega ia ke kako. Le loto lesa ia ke riso. O ke riso longa loko longa finga ngalo e mangu malo. O a mea nga ui a Yesu ile sa kauro. Mangu malo. O le manga onga fai ngal fe au kai au ke ia ko koi lo finga ngalo malo loko. Le finga ngalo Yesu. Lango Yesu e mangu malo. O le fai ngau fai ale kua. Ele fai inga e mangu malo. Kau des ka kwa me ni fa inga fo ka ko me Papai ia fai mau penga ya ke ka ko le loto le sa ya ke riso ka ko ke kauai ma mangu malo ai o le kaua le fai ngai. Amen. E ti peni lo loko lo mindset sa wa lo loko ke fai inga ai. O ame sau ai ma fau ke foi inga. O ame sau nga renga le kua ai ma fau kua e ma fai. E ma fai. La nga le se me le ma fai al fa ga le tu. If you believe. Amen. If you believe, if you don't believe, oh well, you shouldn't eat our food. Amen. Ya, ole ka ua le au kua ka ko. La unga ngef. Fa mai lo ka mai fesiri de. Ole ala le loko sa ya Yesu Kristo. Ka ko ke tau. Amen.
o le whaingo fie, ngā le kōrua vaenga o le kākou lau. Nā o kei loa fai kākou e le fifia umi no le upo Yesu. Ai a maka kiwi, e au inga lelei, pelei sketch, maka Facebook. Ia ele kai fiungo fie, amen. O le ala, le loko sa ia Yesu ke kākou ke kaua. Ia vaile, o le whaingo fie, vaenga mōmua. O le loko usus kai. Ia e sao pe se. O le loto usus kai. Ia usus kai ia o makua lau kalavou. Ia usus kai ia i lau kai po lau whaiwheau. Usus kai ia i e makukua. O le kāua la. Ao kākou kau le kaua lea muri. O lo manga onga o le wheau. Ia e loko usus kai. E ke usus kai le upua Yesu. Amen. Langa le upua Yesu e vea kākou leo le whawawau. E lea vea kākou i upua kangaka. So o le kāua la. O lo usus kai. I me umai whamai e le kusirea. Amen. Whamai Yesu o le koe au ngāre kingo se mea. A upu ola, o le upu la Yesu. O le nganga ia e kupu ai le ola. E vai le whamai ia loto usus kai. Ia mo kako ia whapalangi ia. Whai whala o e whapalangi. E peru e lima longo whai upu e valu. Te ia o le iwa. Ai tau le mau le whamai ia hawa o winga. Ia i loa usus kai i le atua. Ioi. Ko ke sila fia o ko le mele o le usus kai. O le mele o kako whapenge. Amen. Ko kire maka ia le winga lau kala. Fai mai le atua a kamu. Ke ai uma i la au i al whakwanga. Ai kasi ale la au o ke pa ia au foi ke lua ai ai. O le alan mea ukupu yaka. Le ala u kako ang salai. O le leu skai. Wa anga uskai yaka. Yo le alan mea la kako. Tinga inga i fuwa peke. Se o le kaua i o lo uskai. O le winga o le upu le uskai pe ako e kuku i se siku. O le makau. Amen. Mea la le o le kaua o le kako ngalu. Ngalu le atua. Ngalu lua e ma le makau. Amen. O kau le sika kwa mege. E kele lau le maka kau le ola ngei. Amen. O le kaua la nga. Ao kako kau le kaua le amuri. Ia kako usus kai i le finga ngalo le tua. Fai mai lau le fai upo e walu fai mai. E ui lava o ia o le halo. Aia. A o mea sa ki ngai o ia. Ngā wa uinga ai o ia usi kai. Te aranga sau ame. O a mea ngā o ia Yesu. Kui fau. Sasa. Ai whai mai e a vea mea ngā. Wa uinga inga ia. E ku mau ai le usi kai. Te sau besi. Langa whai mai Yesu. Ka mai, ele whaia lava lau loko, a o lau whirangaro. Lea langa maliu ai Yesu. E a o inga mai la Yesu, i mea whainka. Ke roi mea whainga whapenga i kako, mea whainga sali le kako. Wai, kau ke reiro, a ne kongia kaka i kongo o le ulo vai vela. Nga ke reiro me vela. Amen. Ioi. Ai, o le kaua mea yoru inga o ngā ruenga le akua. Ia, so se mea la sau. E mo kua o keia. Amen. Ma ko ngaru nuei kala iskeke ma. Ma lea foi. Fai lau kusi. Ia, masi o uso leo pasta meki. Io e. O le mea la leo kau fai lau kala. O le mea ngaui mai hai. Ia, o sa ini foi la le. Kusanga o kako fatsa leo o kalepe la loi. Ai foi. E Mikael. Ia. Ia, o le alunga la le mea. Su e nga fo le kusanga o le falsa, ma le hol, ma le fale o le faifea. E sa ua le aso sa, nga le aso falai lea ke alo e su a heisa u kupe. Amen. Nga le aso falai lea, ai ke va ai la oi.
Nganga e wakua I amai ele kua kupe. Amen. O makua foi lai o askari. Ma kau foi marisifira pasta ata. Yo. E vai aku e foi mai. Usa pele se kupe fai arka forsa. Amen. Ia la o mar forsa. Training o fa kua. O ro kari kong. Ai le oso kong o ngau. Kire lo ma ia la fi fa lo. Yo. A fai fe au ngai. Le sa ka uso mai ai. O le kai milan ngai a ko fa mai ngal ka ki al ka. Amen. Yo, o le ka ua lo punga le mea. Le af. Ia makala I sei mon boli. Mum. Amen. Po le ala le luinga o le haluega sau. Kai fa pe fa le tua. O la unga haluega. Ai, pula oe a mese marosi le le. Sa vese. O le mea le sa u ye Yesu. Ka koe lea. Sasai foe lea. Kui fonga vai. Amen. Ai fai mai ua uinga I oia. I mea sa ki ngai ngai. Le foe la ko kele ma kou leo mai maku. Ia sa hui mai ai le mea lea. O le kei mina ngei. Ka ke le koe pala ai se mea. Yoi. Pa a pala ai ska ngaka ngofo mai ngei. Te siri longa e la kuloma e haru lo ko fari. Yoi. Lango le wha ngau le kua ele pala ai. Yoi. Ia la pala ai. Oi e se wha sang kau pa ai ai o wakako. Ia. Ele ai sasi. Pea ngai kau ai lo karikong. Usu skai. Au nginga e makau le kua. Au le fai pa uwa ka ko ngaruenga. Amen. Fai man makau. Usu skai le upu a Yesu. Amen. O nga wha ako ko inga foi oia. O nga avea ile oia. Makupunga o le ola e whawawau. Iai lako umala vaya. E usi kai. Amen. Isir ka uon menge o le uska. I te faso o ai oisis. Ia faso. Ia vai la oi. Fai mai foi le kolose le kon. O le kusia le apostolo Paulo I le kalesia lea. Fai mai ia kuinga aku o kou kingo. Ia wangalo. Fai mai ia le whapkalanga le apostolo ia kolose. Kolose. O le ngei ia. Vai vai ikune ia le la poa mai. Lo ingo le whakongunga le command. Maia, ia o kou fasio kia o kou kukingo oile lalo langi. Ia, o le whaikaanga, o le ami o le hanga, o le whaamaka iku, o le kuinga ngau le hanga, ma le maka pepea, mga o kele, o le ifo I kupua lava lea, o le mea lea e o mai ei le koa saa o le tua, I he le whalongo. Ia, e sao bese. Pai mai, ia fasio kia, o le fasiri, wakanga le fasio kangaka kako. Yo lai fai a kako. Ai lo kau kala le fasio kangaka foi le Ai lai kau kala ia makua fa pa ia inga le ola. Amen. Awar ko fai ala sala. O mea uma ia manga o ia le apostol. Por finga ngalo le kua. Kako ke o ese mai ai. Amen. Langa lema fai un kako fai ngalo le kua. Ai lai ai fai male sala. Esa o bese. Abeli. O ka ua yo au moa. Mai leo le kolanga la apostol. Ia fasio kia o ka kuking. Kuking o kuai. O lewa ya ke riso o le kangaka fo wia. Amen. Ele koe fai ia mea. Amen. O le mafu anga fa mai. O le au penga. O le maniu Yesu. O lo loko. E ke kari kongwai. E fai pelang sala. Pele ai. Amen. Ia. Pasolo. Ia vai la oi. Fa mai le Filipine lua o le mau e masang ai. Mo le ka o le kangaka. Ai alu lalo. Amen. O le loko mau lalo.
mai lo le ia ke o kou fo le lava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whakasi ma le atua. E lei manatu e ia o se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha ma ua lalo o ia ke ia. Ua winga o ia whakasi ma le polonga. Inga ua whaia o ia whapei o se kangaka. Ua anga. Ua o inga maliu le sa kauru. Amen. Ua le mangatu I wholava Yesu o ia o le kupu siri. Aua fio mai maliu kangaka. Le atua. Wa avea makangaka. Ma atua kangaka. Wa koe. Koe wha maua lalo. Avea lo le o ia. Maanga sala. O la wanga sala ma la wanga sala. Lea wanga sala ai Yesu. Amen. O le mea ngai ka hua ia oe ma. Ia kui o luma. Le mafua anga maliu a Yesu. E le aia se si mea nga maliu Yesu. Ngahalang maliu Yesu. O la wanga sala ma la wanga sala. So o le ka hua la o le maliu Yesu. Wa wha maua lalo. Amen. Ko kisi de fia o le mea le o le wha maua lunga. E o le kele yo kakai palpalai loko pakua. Amen. Ioi. Fai mai lisi ko inga. E le lei ale poko ai langal whawhia poko. Amen. Mo le wha maua lunga. Awa ke mangaku. Ia mangaku I fua e sili angi si uma ia ke oe. Ia ke au. O su e amalo. E su e lalo. Ka uala ia ke oe maa. Au ka kou kau le kaua lea. E ke kaua ma le loko maura. E sa ola pese. Amen. Ia vaila oe me o ngaka wha loko maura. Amen. E whaea inga I le atua. Amen. O le mea lava lea ua makua. E le ufai mai. O le mea lava lea ua whaea inga. Ai ua makua. Ai o ia e le atua. Ma fua inga aku ia ke ia. O le swafa e siri e se swafa ubala. Amen. Amen. Ia la vasolo. Vai ngai lua. Vai e va vea ngako. O sai mea fia kau sami. Vai mai. O le loto talitonu. Peo fui longo whea kumomua. A ele kari kongu nga maliu Yesu. E mai maula kaimi o kako. A ia kari kongu nga maliu Yesu o ngola wang sala mala wang sala. O le maliu Yesu le ua whaima au penga. A o lo loko e ke kari kongu ai penga maliu Yesu pere ai. Amen. O le kahua la ia ke oe maa. Kari kongu. Ia sefi ka wakasi matako bau. O whai mai leo Pilato ia ke ia. O lea ngā foi. E se upu ea oe. O se tupu. O lea lava. O au o le kupu. O le mea le ngai ngā whanau mai ia. O le mea foi le ngai ngā o sau ai laurangi. Inga ia o mori mau le upu mongi. O I lako uma lava o le upu mongi. E whaalongo mai lako I lau leo. Amen. Lea ngā whio mai Yesu e mori mau le upu mongi. Lele wa e mika ma o sa sangi ai. O ka maiki o le upu mongi. A le sifi o kalapipero. E sa opese. Ioi. E mika le upu mongi. Ai le kusa ma le upu mongi. Oi, kau resi kau pia. Vene o le kari kongu. O le upu mongi. O ke lo ke whawhikai I le tu. O sau di kako I ka le sia mo whaalongo longo ai le message le o le 3 messages. Ka lia ai le ia lea o le kala le lei. Si sa ka mangaku aka ika. O le sa oa lea o le olanga sa ola ai. Si olanga ko I lalo. Si olanga maka ngā. Sa whapea ka ika. O le life a lea. Ai inga ua o karia inga le upumongi ma le kala leia Yesu ke riso. Ola. Whapea Yesu. Whawhekai ai lo whaparipale mai. E ui a fo inga I whawhakua ia ma le la au. O I ma le pomori. Ia ai whawhekai a Yesu. E oe. Ia o lea lala mai isi o uso le o vau. Amen. Ia o le mea langa ngau I ai. Ai whawhekai di kala le lei. Kako uma. Pau ke rei roa ia ka ilo fo ia mio. Iska kai sa I sa whai ngā kai.
ai inga ua surungia le makalia le upumongi a Yesu. Wa sui e ruka kuora. Amen. O le kahua langa pio mai Yesu e mori mau le upumongi. Amen. Ia o ilako umalava o le upumongi. E whaalongo le me whai mai a Yesu. Amen. Ia whasoro. E peru le su kasi along whai upoiongo wha mai karikongu o loo soi fua le atua. Se le ai se mea kako ke popole ai. Ioi. A whaia ke sira fia o le akuanga, whaia le langi ma le laro langi ma mea umo iai. O le halan mea kako ke whewhewhia. A le ai foi se whakua kua. E le fia mai o ia, o le whakua kua o le sala. Ta e sao bese. Ia o kere iloa o ki kawa ai o kua, e kele aku le au le whakua kua, le o le au whakua kua. E le mawhairanga fia mai o ia. Pea wha pea kako ke le whakua tua. Awa e kakau i le tangaka e aluaku i le akua ea. E karikongu o lo soi fua ia, o ia foi, ngā ke kauia mai, o e makuasa ili ia ke ia. Amen. Ka ua ke le mor karikongu. E sao bese, ka soro. Ia, aila o le iwangi le luas furu furiva. Wha mai ngā wha manguia le akua, i le tangaka i karikongu. Se vai o aho ke ngai karikongu ia Yesu. E wha manguia le akua ia ke oe. Wha mai ua whekara i aku Yesu ia ke a koma. Ua e karikongu. Awa ua e wa ai mai ia ke. Wha mai lo Yesu amu ia o e le wa ai mai. Ai karikongu mai pea. O komanga e kokisina fia. O pe konu kau sanga ma le afa o whewa ai mai Yesu. Ai le karikongu. E mangao e vai Failauga o Yesu. E sao bese. Fai mai lo Yesu kama sao vai foi la ia. E ia. Fai mai lo Yesu, misi la o mal fa mungianga. Fai mai Yesu amu ia ka kai karikongu mai ai le vai. Ele karikongu. Awa fia ka usanga o feo ai mai Yesu. Ai akako. Ese umi kalunga lo. Kau busuri kau marikile umia ya amene awa wa eva ai amu ia ole va ai mai ai kari kongu mai pea se fai mai la poskolo pora fai mai ole fa moe eleva ia ole fa moe nga le ka ko ke oli aku ai ele ole fa moe o meu vai ia esa messe e fa manguia foi lá o ele go ba kari kongu ele fa moe le vai ia le ala Mari mai Yesu le la su mai Yesu. Amen. Si e fa manguia Yesu i le kangaka i karikong ai leva ai. E fa fo la fingal ka ko malu. Amen. Ia ola foi la ko mai pe e ngisu ko mai fi langa vai mai la o kingo mai. Anga amaka i foi le se me dai mases. Amen. Ai sia ele karikong. Ale ala wa umma. E la fola un confiança. Esa bese. Kaua. Ole kaua. Ole karikong. Amen. Ya. Malesi dia. Doangele sukas fa ko fa karikong onga e loa le mamalu ole atua. Ole kala foi le ya maresta ma. Masi onga uso foi le Maria. Amen. Fai mai a Maria, se Yesu, anga e le oki le mako ngale. Ai fai mai Yesu, se le oki o lai moe. Amen. O lai moe. Ma Yesu kwa leva kenen kako mafuka wape o a inga le fai mafe a Yesu. Ai ke le karikongu, o lai karikongu lako. Se e fio mai Yesu. O koe hola lea. Ai le ai fai aku Yesu. O ngai le hala o kumongi ma le ola leo ke i. Ia fai mai lo Yesu, ia vai kakala e sele. Le meo fai ko a fole. Ia ai fai mai, se ua mangongi. Ai fai mai Yesu amese. Ia nganga fika lai ko a Yesu. Fai mai lo leo Yesu. Lazaro e sau ia fafu.
Ini fai mai Yesu. Lazaro sau ia ilalo. Pe on me foi le kupu ka ka pe afioki. Ai or ka u le kalikong. Fai mai Lazaro sau ia ifafu. Ole ale haka la mai. Ole haka fio mai Yesu. Amen. Ke alanga ma le fia. Ke alanga le mamalu o Yesu. Esa obese. Oi kau le kalikong foi ka ko wa. Kalikong o e lolea. Ole mamalu o le tua. Ya, fasol. Bai ka ko mo ka ko lai. Lau. Bai ole fe ngainga nga o sia Yesu. Malonga ka ma. His commitment to his father. Fa penga foi ka ko. When you commit to Jesus Christ, you have to give your whole life to him. Sao? E ke kuinga aku lo wola aku. E pule a Yesu. E kere makiva voi. Kere vai. Pehao ngenga fully give yourself to Jesus Christ. E pule mai le aku e ake. Oe mlo wai. Ole mea lea. Maka lui fu e lua whiangai. Ole whiangai nga kuai. Kai mi foi. Ngau si whiangai ngai le atua ma Israel. E makaulia la. Anga whape o mai i kaimingai. O nga sala nga ka maave nga mamoe. Whape ngi wale inka ko povi mang mamoe lalangi akoa. Amen. E sa obesi. Ai ua osi. E Yesu. E le atua malonga alu pele o Yesu ke risu. Therefore. Le wheri nga fau. Ka koe leo koe hola e avengi povi mangi ai. E wha mangalo e ka koe sala. Ngalo ko kuni ai daru. Kalo ia Yesu. Amen. Ora kaulanga hola. Amen. Me foi lá ngā le fai mai ene mau foi ele kusira Roma sululua fai mai. O kākou, ia kuinga haku kākou tino ele atua. O kākou o kaulanga hola. Ele o i kaulanga make. Ioi. Kaulanga hola. E kalia me umma le fia. Po a me o ia le kalesia. O a me sau le kalesia. E fia. Ioi. Nanga oe ma o le kaulanga ola. E leo kākou i kaulanga mamake. Kulau. Amen. Amen. Ia sa obese. O le kāhuala. O le whiangai ngalalea. E le o koe. Mawhai o ngā whape ke alu ka pēa. Se povi pos. Ai o roua ke whako ese i le akua. O ngā wha maanga. Salamo. Ki salamo o mongi. Ngai ka kalo aku le le kua wha maanga. Halo ora wang sala. Amen. Ia. O umarka ko lau. Ia vai la o kau ki ngonga kaka leo aposkolo po. His commitment to God. Pemai ai o ke le mga tua se kasi mea. O lo lava hola foi o ke le ngau ia. Se yo fa umalo mo e male oli. E sa obese. E ole asa ko nga mo e mo. Oli kai hao. Oli ngei. Ai le oli vai asole. Ke oli. Po apu po ngai o mai se ki vai o se mai lam. Amen. E ngali. Yo e kuse akau mai popo nga wa e fia. Akau mai duenga so se mel nga duenga mai se fa fe kaile ku wa nga mea. Ya me le o sa o mea ai se o fai so nga mea. Ma ku ku ai fa ka mai ki o fa ka wa nga lo le nga mea. A le o fai kai ko lu o nga fai nga mea. Amen. Ke au ngai le ku ma le oli o roko. Au ke fia. Dango fia. Ada se kupe o le fia. Ai le kupe o fia. A o le oli. Pe ia se kupe pele ai. E ke oli ya. Esa. Bo mo e mare oli. A ko mare faiva o mau mai le ri o Yesu. O ke mori king o kuai. Le kala le lei o le alofa tu no le tua. Se langa la tsawa. Amen. Ofo le apostolo. Lo la apostolo po. Ele kokongia. Lo ia pe ia se kupe pe kokongia. E anu ia o kako. Lo ia le los kupe le koi fai fea.
Amen. Ioi. Mole commitment. Commitment al kangaka. E oli me ki ngai. Helu wal me ia. Kau ki ngonga Paulo. Kui ngaku longa ola ako. E fai e longa faiva. Le longa faiva. O le kala inga o le kala lele. O le alofa ku ngoa o le atu. Ia. Woma. Mai lolo le romba le sufa fiku ma le mai. Awai le aiso ka ko e ola mo ia lava. E le ola foi se kasi mo ia lava. Awa a fai ka ko ke ola. Ka ko ke ola mo le ali. Pe a fai foi e ke oki. E ke oti mo le ali. O le ngei. Pe ola pe o ki ka ko. O tangata lava o le ali i ka ko. Se langa la sa wave. Amen. O le ka ua le nga. O lau commitment i le akua. Oi mo la vangoa. Amen. Ao mai le oki. Fai mai le kup le upo le poko. Fai mai. E ke le koe mawhai ango e koe ngā ioi kongo le kunga mau. E sao bese. O le kaimini ngai. Kua fai le mesi sili mo le akua. Ao kako maua le avangoa. Pe hoki ai fo. Se le nei hoki ai. Ioi. A foi lai ke hoki o lau ke fie ki. Koe fio mai e sufa ku mai oi. Le hoki la leo lai whangongoa ma. Ia ngai loa leo le ungai oi. Pe ke ola pe kako ke fioki. Kako fioki mo le li. Amen. Ia o umar kako lau. Ia le ngu o le kua i le ngei. I kula. Ia fai mai le au kua le kako. O le kako a fo lau. Ia fai ma au penga ia ke kako le loko lea sa ia ke riso. Kako ki kauai. Ma kako mang maroa. Se langa la sa wame. Amen. Ia whamanguia lava lea kua i kako fonga wao. Ia fo inga le malosi sunga i whawhia ngainga. Oe maku kua o si o kako. Ngaruenga wao whamaro. Whawhikai whamanguia kere lava lea kua. I le suafo Yesu. Amen. Ia mena tō lea ua mapui wharseu ia tapo whangati e tusfoi o le lufilfina o le awhiong pai a le tua. Lea sa whamatsoa e lana wauna le liseu le neitai au se lang sa menvi e le tua. Mātou talo no sunga i le te tai o tātonga luenga mai Australia sifo pasta Leota. Ia lo whale tua whatumla utu. Malo si tino sili malo si whalenganga. Ia wafe au ma tuti foi. O walawina il soi foi tono ngalwenga le tua la tātou tulai. Pa mea ina le sauninga ilon vi inga e lima sumalua. Le alofa si sili o le tua.